pertama adalah menyikapi apa yang dilakukan oleh mereka orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang menyusui kepada agama Islam, dengan merasakan di dalam hati kita bahwasanya tidak akan terluka dengan perbuatan mereka. Kita merasa disakiti, tapi tidak menganggap apa yang mereka buat itu adalah mereka punya pasal, mereka akan tanggung nanti dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu memang tidak syak lagi, itu adalah urusan dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikap kita adalah tidak menganggap perkara yang berlaku itu adalah perkara yang biasa. Dalam rasa di dalam hati kita, kalau hati kita adalah tergores dengan apa yang mereka perbuat, perasaan sakit ini bukan mesti direspon dengan cara kita mengambil tindakan yang bercanggah dengan syariat, dengan bercanggah dengan nilai-nilai murni agama, seperti melakukan perkara-perkara yang merugikan orang lain, justru memburukkan kepada agama Islam itu sendiri. Seperti perlakuan-perlakuan yang untuk pada kekerasan, dalam arti pada pembunuhan, merosakkan harta benda dan lain sebagainya. Perkara-perkara ini adalah bercanggah dengan nilai-nilai murni Islam, walaupun tujuannya adalah untuk membela Nabiul Islam. Kita ingat bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur kepada seorang sahabat yang bertujuan untuk membela kepada Nabi, tapi cara tegurannya itu, cara pembelaannya itu adalah bercanggah dengan nilai-nilai murni Islam. Saya ingat saya sudah ceritakan benda ini tentang Umar bin Khattab. Jika seorang Yahudi memaki kepada Nabi SAW di hadapan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar terus mengatakan, aku akan potong lidah kamu kalau bukan oleh kerana perjanjian damai antara kami dengan kamu, wahai bangsa Yahudi, aku potong lidah kamu karena memaki kepada Rasulullah. Makian ini adalah bukan cara yang betul untuk menegur, bukan cara yang dibenarkan oleh nilai-nilai murni dalam agama Islam. Tujuannya nak membela kepada Nabi. Maka Nabi tegur, ya Umar, sepatutnya kamu ingatkan saya untuk bayar hutang lebih awal, dan kamu ingatkan dia untuk menuntut hutang dengan cara yang baik, dan bukan dengan memaki. Bukankah tujuan Umar bin Khattab untuk membela kepada Nabi? Ya. Tapi Nabi tegur karena cara pembelaannya tidak tepat dengan apa ajaran dibawa oleh Nabi SAW. Maka dalam hadisnya beliau bersabda, umirna bihusnil qada wa husnil talab. Kami ini diperintah untuk bijak di dalam menyelesaikan masalah dan untuk bijak di dalam menuntut hak di dalam masalah yang kita hadapi. Di dalam menuntut mesti bijak mengambil tindakan, di dalam menuntut pun juga mesti bijak di dalam mengambil satu tindakan. Kebijakan perlu, mesti dinilai dengan nilai-nilai murni Islam. Apa yang disampaikan adalah yang pertama, dan kita merasa tidak lupa, merasa hati kita adalah tergores dengan perbuatan mereka, tapi tidak mengambil tindakan yang bercanggah dengan nilai-nilai murni Islam. Yang kedua adalah kita mencari tahu sebab apa mereka ini melakukan perkara sedemikian. Adakah kerana informasi yang salah mereka dapat tentang Nabiul Islam sehingga menilai Nabi Islam itu dengan apa mereka pahami? Maka tugas kita untuk mempersembahkan siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mempersembahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tidak cukup dengan kita perbanyak komen maki melalui Facebook ataupun Twitter ataupun pelbagai cara. Ini justru memburukkan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad yang kita awalnya nak bela kepada Nabi Muhammad, tapi hakikatnya kita telah menjatuhkan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Apa yang patut kita buat adalah memperkenalkan Nabi Muhammad dengan pelbagai cara apa saja yang kita mampu. Kalau melalui Facebook, ucapan kata-kata yang keluar daripada lidah kita itu yang sesuai dengan nilai-nilai murni Islam, bukan dengan makian. Nabi SAW bersabda, aku tidak diutus oleh Allah sebagai tukang pencaci maki. Walaupun beliau dimaki oleh orang-orang musyrikin. Paham? Dan yang kedua, dengan menampilkan tentang siapa itu Nabi Muhammad SAW dengan sikap kita orang Islam. Sejauh mana kita kenal kepada Nabi kita?
Sejauh mana umat Islam kenal kepada Nabi mereka. Ini yang perlu untuk kita terjemahkan kepada diri kita sendiri. Dan yang terakhir adalah kesepakatan daripada ulama Islam untuk memberitahukan dan menjelaskan kepada mereka orang-orang, bukan kepada penerbit tidak itu saja, tapi kepada masyarakat kufar secara keseluruhan, untuk memperkenalkan siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sampai ke negeri mereka untuk berdakwah kepada mereka. Dan saya yakin perbuatan mereka ini pada hakikatnya adalah ingin secara tidak mereka sedari ingin memperkenalkan Nabi Muhammad SAW kepada orang yang tak kenal. Siapakah yang menjadi sebab kepada orang-orang Ansar masuk Islam kepada Nabi SAW? Siapa menjadi sebab? Abu Lahab dan Abu Jahal. Apa sebab Abu Jahal dan Abu Lahab menjadi sebab? Sebab masa haji itu Abu Lahab dan Abu Jahal duduk kat pintu Mekah. Setiap orang datang itu beritahu, di sana nanti di Mekah ada orang namanya Muhammad. Dia bila dia tidak waras, kalau dia cakap jangan kamu dengar. Dia beritahu macam tu. Di habis orang-orang yang manusia yang sifat semula jadinya punya hubung setelah rasa ingin tahu. Betul ke itu? Aku nak dengar lah. Pergi dulu dengar masuk Islam. Siapa beritahu? Abu Lahab dan Abu Jahal. Seorang daripada Amerika datang kepada seorang ulama. Dia kata, saya ini nak kenal Islam, nak masuk Islam. Ditanya apa pasal masuk Islam? Sebab Bush masa 9/11. Ini orang selama hidup memang dia tak kenal agama. Dia tak orang yang memang tak ada kepedulian kepada agama. Dia duduk kat kedai kopi atau kedai minum sana. Dia tengok Bush marah-marah kata ceramah itu Islam. Itu ceramah dalam bahasa Inggris semuanya. Masa sebelum Islam itu satu istilah baru yang dia tak faham. Islam itu apa? So dia nak tahu. Dia tahu dari Islam apa. Masa Islam apa? Pasal siapa? Bush. Allah bila mana ingin menghina setengah kaum, maka kaum ini menjadi sebab hidayah kepada orang lain. Nabi SAW sahabat daripada satu perjalanannya nampak kokok tubuh di atas kepalanya dan wajah, maka termasuk dalam rumah Siti Fatimah ditangisi oleh Siti Fatimah karena keadaan yang begitu memilukan. Kata Nabi SAW, apa pasal kau menangis? Kamu jangan khawatir, jangan risau dengan walaupun aku dalam keadaan seperti ini. Agama ayahmu ini akan sampai kepada seluruh dunia. Tak ada rumah yang dibina daripada apa saja, daripada kayu, daripada batu, daripada tanah, melainkan akan masuk ke dalam rumah itu agama ayahmu. Mungkin ini akan menjadi sebab juga akan tersebarnya Islam dan memadai ke alam warga. Ada sikap tentang apa itu berkenaan dengan sikap tentang apa yang berlaku